Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutaka fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia ligatiw yant'äwin mä anatawikiw utjawayi. Always Ready tamax 2 gol 1-ruwa Universitario de Vinto tamamp atipjayasiwayi. Nayrïr pä golax Universitario de Vinto tamatakiw purinxa. Niyas William Álvarez jupaw paypach gol uchantanxa. Nayrïr gol 32 k'atharu. Payïr gol 67 k'atharu. Always Ready tamatakix Adalid Terrazas jupaw 71 k'athar sapa gol uchantawayi. Jichhürutakix aka yant'äwin mä anatawikiw utji. Aurora tamax Palmaflor tamampiw Félix Capriles anatañ uyun 7 arumar anataskani. Mas arumax 17 maranañakatak Sudamericano yant'äwin Bolivia tamax 1 gol 0-ruw Argentina tamamp atipjayasiwayi. Valentino Acuña jupaw sapa gol 69 k'athar uchantawayi. Graham Potter jupax janiw Chelsea taman anatir irpiripäxiti. Kunatix Premier League yant'äwin aka tamax 11 chaqankiwa. Ukhamipanx mä yatiyaw apsusin pay suma sasaw Chelsea tamax Potter jupar sawayxi. Masürux Europa tuqin walja suma uñt'at tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas La Liga yant'äwin Real Madrid tamax 6 gol 0-ruw Valladolid tamar atipawayi. Karim Benzema jupax kimsa gol uchantawayi. Rodrygo, Marco Asensio ukat Lucas Vázquez jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Atlético de Madrid tamax 1 gol 0-ruw Real Betis tamar atipawayi. Ángel Correa jupaw sapa gol uchantawayi. Premier League yant'äwin Newcastle tamax 2 gol 0-ruw Manchester United tamar atipawayi. Joe Willock ukat Callum Wilson jupanakaw golanak uchantawayapxi. Serie A yant'äwin Napoli tamax 4 gol 0-ruw Milan tamamp atipjayasiwayi. Rafael Leao jupax pä gol uchantawayi. Brahim Díaz ukat Alexis Saelemaekers jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Ligue 1 yant'äwin PSG tamax 1 gol 0-ruw Olympique Lyon tamamp atipjayasiwayi. Bradley Barzols jupaw sapa gol uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatani. Niyas Premier League yant'äwin 3 jayp'urux Everton tamax Tottenham tamampiw Goodison Park anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.